Breuddwyd Arthur Daniel. Rhyw fore go ryfedd oedd hi. Doedd hi heb wawrio, t'wel, ac oedd y coed yn tasgu cysgod lloer ganol gaea ar y llwybr, a'r adar heb ddihuno, a'r lle'n llonydd heblaw crensian traed ac ambell fraw rhwng dau olau yn bygwth ar y cyrion. Golles i'n ffordd. Y mai i oedd e, wrth gwrs, ond be alla i weud, oedd hi'n dywyll, a ges i ofon, a ddath dim drwg o'r peth chwaith, go iawn, achos fynna, tra'n cered ar y bryncyn, ffindes i lannerch, nid ansylweddol, a bedwen yn ei chanol. 'Na beth oedd profiad. Gweld y peth 'ma'n taranu o'r pridd ac yn hawlio sylw neb a'r holl fydysawd wrth i haul y bore grymanu'n uwch a bwrw arian i'r isgl. A ch'mod, sai'n un am bethe mowr, a sai'n un am broffwydo, ond deimles i ryw sgytwad fyna yn y llannerch, ar y brincyn. Rhyw hyder. Un dydd, fydd 'na ole eiraid arall yn taro'r fedwen unig hon ym more Cymru Rydd.